Имам Хьумайдис яздина Ӏакъидат чайна ду хӀара, Усулус-Сунна олуш. Ткъа имам Хьумайди вай мазхӀаб да волчу имам ШафиӀи баккхийчу мутаӀелимех цхьаъ ву. Имам ЗахӀабис боху кхунна хьокъехь: «هو من أجل أصحابه». ХӀара имам ШафиӀи уггар тоьлла болчу накъостех ву. Иштта имам Субкис боху кхунна хьокъехь: имам ШафиӀигара хьадисаш дийцина кхо, цуьнгара фикъхӀ Ӏилма а Ӏамийна, цуьнца Мисри а ваханера. Ткъа хьадис жайнашлахь уггар коьрта долу, уггар хьалхара лоруш долу, уггар цӀена хьадис шена чохь долу Сахьихь Бухари олуш долу хьадис жайна яздина волу имам Бухари шайх ву хӀара. Цу имам Бухарис боху кхунна хьокъехь: «الحميدي إمام في الحديث». Хьумайди хьадис Ӏилмангахь имам ву. Иштта хьанбали мазхӀаб да волчу Ахьмад боху кхунна хьокъехь: «الحميدي عندنا إمام». Хьумайди вайна имам ву. ХӀокху Хьумайдис боху кху шен Ӏакъидат жайнахь, АллахӀ куцош ша дуьйцуш: «ونقول», вай олу: «الرحمن على العرش استوى». Ар-Рахьман АллахӀан цӀе ю. И АллахӀ Ӏарш тӀе дӀанисвелла бохуш долу аят далийна, тӀаккха боху: «ومن زعم غير هذا», хӀара иштта дац бохург, «فهو معطل جهمي», иза Делан куцош къобал ца деш жахӀми ву хьуна. ХӀоккхахь лууш дерг цхьа кхин хиллехь, я кхуьнан маьӀна цхьа кхечу кепара хиллехь, я ша ала гӀертарг цхьа кхин хӀума хиллехь, хӀоккхахь билгалдийр дара цо. ХӀара иштта дац бохург жахӀми ву а ца бохуш. ТӀаккха хӀоккхахь юха а хаттар кхоллало-кх, ванах, имам Хьумайди а хилла техьа ваххабист, АллахӀ стигалахь Ӏарш тӀехь ву бохуш. Ваххабист муха хуьлу хӀара а? ХӀара ма ву 229-гӀа шарахь кхелхина. Ткъа ваххабист тоба шена тӀера схьайолаелла бохуш волу Ӏабдул-ВаххӀаб 1115-гӀа шарахь дуьнен чу ваьлла ву. И Ӏабдул-ВаххӀаб галваьккхинарг дара Ибн Таймият жайнеш бохуш волу Ибн Таймият, 661-гӀа шарахь дуьнен чу ваьлла ву. И Ӏабдул-ВаххӀаб, и Ибн Таймият дуьнен чу а валале 100 шераш хьалха кхелхина волу, вай мазхӀаб да волчу имам ШафиӀис кхиийна волу имам Хьумайдис бохура АллахӀ Ӏарш тӀехь хилар. ТӀаккха хӀоккхахь юха а хаттар кхоллало-кх, ванах, имам ШафиӀи хилла техьа и ваххабисташ кхиош верг? Цуьнан баккхийчу мутаӀелимех волу имам Музанис бохура, АллахӀ Ӏарш тӀехь ву. ХӀинца иштта цуьнан баккхийчу мутаӀелимех волу имам Хьумайдис боху, АллахӀ Ӏарш тӀехь ву. ТӀаккха и имам ШафиӀи хилла техьа и ваххабисташ кхиош верг? Я АллахӀ стигалахь Ӏарш тӀехь ву алар ваххабистийн хӀума ду бохуш дерг бу техьа сонта кхетам? ТӀаккха кхузахь цхьаволчун цакхетам кхолло, имам ШафиӀех хӀунда бетта хӀорш? Кхара имам ШафиӀигара эцнарг фикъхӀ Ӏилма ду, ткъа хӀоккхахь юьйцург Ӏакъидат ма ю олий. И цакхетам болчунна хаттар хӀоттадо вай. Вийр варий имам ШафиӀис шена уллера баккхийчу шен мутаӀелимех шен Ӏакъидатехь воцу стаг? Юха шолгӀа хаттар: хир варий имам Музани я имам Хьумайди шен Ӏакъидатехь воцу стаг шайн шайх лаьцна, цунах оццул чӀогӀа таса а белла, цуьнан мазхӀабан гӀоьнчий а хилла лелаш?